Min gɔaa bia kɛ mal kä Nath Vision TV. Gua̱th in la kɔn lɛr kɔn la kɔn ka liŋ thin. Tëëkɛ general update mi go̱o̱r wä bä kam kɔn guamɛni. Kä Nath Vision TV. Kɛ min tuɔk in te kä Jubɛ kɛ kui̱ security min tuɔk kä Jubɛ. Nɔnɔ. Amɛnɛ tin tuɔk tin kiɛ te la rɔ̱diɛn rɛy wecdan kɛ tin bi wä ben bɔn. Go̱o̱r tëëkɛ mi ti go̱o̱r dee kɔn nuŋ kɔn, kɛ dee kɔn wä nhiam kɛ dee kɔn ka ŋa̱c. Kɔn go̱o̱r banɛ la lar mɛn tuɔk a kɛn gua̱a̱th in nɛ ben. Kɛ nhiam guamɛ mi ji̱ ram mi new kä Nath Vision TV, go̱o̱r bi subscribe thin, kä bi share, kä bi jɛ mat kɛn ti kɔ̱kiɛn kɛn. Mi ji̱ ram mi new kä Nath Vision TV. Mi ji̱ ram mi new kä channel, bi cu lɛl nɔnɔ. Kä mi ji̱ ram mi te thin wän mi jɔɔcɛ ram kɛl kan nɛy tin jɔɔcɛ lan members kä Nath Vision TV. Kiɛ followers ni kä Nath Vision TV. Bi cu share jɛ kiɛ bi mat kɛn iti kɔ̱kiɛn kɛɛl ala bi naŋ kä platform ni ku. Bi share kä Facebook du. Bi share kä group mi ti thin. Bi share ɛn gua̱th ɛn bi jɛ di jɛ la thin nɔnɔ ko de jɛ jɛ kɛ nɛ kɔn ti ŋuan. Di jɛ luäŋ ko bi jɛ la thin. Nɛmɛ ɛ jɛn nɛ daman dun ni cäŋ kuɔth in la ya nuŋ lɛri kä Nath Vision TV. Banɛ cu wä nhiam rɛy lɛr adan. Mɛn nhiam in go̱r dee kɔn lat kɛ nhiam guamɛni, mɛn tuɔk rɛy Jubɛ tämɛni kä South Sudan. Mɛn tuɔk kä Jubɛ kä South Sudan, ŋäc kɔn in ɣöö tuɔk ti ŋuan, tuɔk in ɣöö näk kɛ na dueli, ɛnɔnɔ, ŋäc kɔn ɣöö ca wut mi pastor ca jɛ näk, pan kä jɛ rɛy duelɛ, ɛnɔnɔ, wut mi cɔal Mak Diŋ, Mak Diŋ Kuany, ŋäc kɔn mi ci nɔmɔ ni mi ci tuɔɔk kä Jubɛ. Ɛ nyɔk, tin te kɔn kanun gɛn mɛni, ti näk na, kä cakɛ käp, kä cakɛ jek kä Jubɛ. Ɛ nyɔk, kä Jubɛ, nuŋ kɛ dee mecni rɛy Jubɛ, ca na käp ce̱tkɛ mi cɛ lat yɛ ni ɣöö ca tëë ni ti ca käp, ti nuŋ dee mecni kä Jubɛ, kä nuŋ kɛn kɛ kɛ bɛŋ da̱ŋ rɛw ti di̱t kä thiäŋ kɛ kɛ dee mecni. Mi ci rɔmɔ ni cɛ tuɔɔk gua̱a̱mi kɛ nuŋ kɛ kɛ gua̱a̱mani, kua kɛ lɛ nuŋ kä Jubɛ. Mi ci nɛmɛ, mi ci ŋa̱c in ɣöö cɛ tuɔɔk, di jɛ ŋa̱c in ɣöö ku pek mi ni̱n di, pek mi ni̱n di ci kul cop rɛy Jubɛ ni wän a ka̱n ŋa̱c. Inɔnɔ. Ɛ nyɔk, ci jɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl ɛmɔni dɔ̱ŋ dee ben kɛ tɛtɛ ni ɔni, dɔ̱ŋ dee dup dee kɛ ŋuan. Mi dɔ̱ŋ dee ben kɛ tɛtɛ ni. Ɣöö mɛn dee lar kɛ kui̱ Jubɛ ni ɣöö ji̱n mi ram kɛl mi te kä Jubɛ wanɛ mɔni, go̱o̱r ɣöö security du bi jakɔ bɛ safe. Wi̱i̱ go̱o̱r ɣöö bi community kɛnɛ bi ruacni ku bikɛ ŋa̱c, kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ tekɛ ji̱ rɛy Jubɛ. Ku rɛy Jubɛ, jɔɔcɛ ɣöö te ja̱ŋ ɛn Nuäär thi̱n, kä te ja̱ŋ ɛn ja̱ŋ thi̱n, ɛnɔnɔ, bi ŋa̱c ɣöö bi ruacni ku bikɛ tit, ɛnɔnɔ. Kɔn i̱ ti näk na tini te jɔɔc ɣöö la na yɔ go̱o̱r kɛn duël tini kɛ ja̱a̱ŋ te Nuääri. Kɛn tekɛ information ɔ kɔ bi kɛn information naŋ, bi kɛn nuŋ ja̱a̱ŋ te ja̱a̱ŋ. Bɛ action ku lɔ kuany, ɣöö bi na ku lɔ ben kä ramɛ. Mi ci nɔmɔni, ɛ jɛ la tuɔɔkɔni, ɛ jɔɔc ɛ ba ran go̱o̱r cäŋdɛ. La ja tok ja̱a̱ŋ te Nuääri, na ja̱a̱ŋ te ja̱a̱ŋ bi duɔl kuɔk wä lɛl. Mi ci nɛmɛ, ɛ jɛn go̱o̱r dee lar yɛ kä ɣöö Jubɛ, security dɛ, ɛ wä wä nhiam, ɛ tɛmɛ kɛ jɛn pay wäl mɛ, wä wä nhiam go̱o̱r bia bi raan ɛ tit, kiɛ bi raan security dɛ, bɛ jɛ rialikä, kɛ ta̱a̱n dɔ̱ŋ wëë rɛy rum dɛ wä na thɛn dɛ na. Security dɛ ca danger, nɔnɔ, ko tuɔk wä nakana, a nɛy ti kuackɛ, ɛ nyɔk, tëëkɛ dee te lɛl naŋ rɛy wec kä city, ja̱a̱ŋ, nɔnɔ. Kɔn i̱ ti kapɛ, te ni kapɛ kä border ja̱a̱ŋni, kukɛ lɛ jiɛt rɛy Bahr el Ghazal, kukɛ lɛ ben kä Jubɛ. Ni gua̱th in kap kɛn i̱ dee i̱ tɔ̱ thi̱n, nɔnɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱mɛni rɛy Jubɛ, bia rɔ tit kɛ duël wal kɛnɛ, bia rɔ tit kɛ duël wal kɛnɛ nɛy tin gɛɛr ɛna, ɛnɔnɔ, kɛ thɔrbiɛli kiɛ te cuali ba ja̱cni kɛnɛ mɔtɔri, ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö guäth ɛ tini, ca näk nath go̱o̱r kɛ ɣöö ba jɛ luɔc thi̱n, ɛ plan mi go̱o̱r ɣöö ba la̱r yɛ ŋuɔ̱t ɛ kanɛ ni tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Ca näk nath ca jɛ naŋ duël wal, kɛnɛ guäth tin jɔɔcɛ la, guäth tin jɔɔcɛ la ɣöö kɛ guäth kutni dɔ̱ŋ dee ji̱ gɛr dɔɔr dee ji̱ gɛrni. Mi ci nɔmɛni cɛ tuɔɔk kä Jubɛ, täämɛni go̱o̱r ɣöö bia jɛ kap ti̱i̱t ɛ gɔaa, mi jam kɛl mi te kä Jubɛ, Kɛ mi ci ji̱ ram te kä Jubɛ, kä ci jɛ liŋ go̱r ɣöö bi jɛ share kɛ ɣöö bi ram mi te kä Jubɛ mi la friend bɛ jɛ wä liŋ kɛ ɣöö bɛ mi ci nɔ bɛ jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ mi ci tuɔɔk ɛ tämɛ ni kä jiö. Kä jat bɛ cɛ tuɔɔk ɛmɛ bat bɛ wä märɛ bɛ rɔɔdɛ. Kuacɛ lɛ lar yɛ kamɛ kɛn rɔn rɛp bɛ go̱r ɣöö bia rɔɔdun tit kɛ mi ci nɛmɛ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi naŋ i̱ duel wal. Juey ɛmɛ juey mi dee puɔl mi dee ko̱ŋ ni wal cäŋ dee amath cäŋ kiɛ di naŋ duel wal. Nɛmɛ ɛ mi go̱r ɣöö bä bi lar yɛ. Kɛ jɛn gua̱th tɔr mi go̱r ɣöö bia jɛ liŋ. Ɛnɔ. Bi ba ben guamɛ ni kɛ do̱ŋ Macar. Macar ca jɛ lath rɛy luak yiɛn. Kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛlɔ̱ŋ ɛn ŋäc kɔn ci ca lath gua̱a̱th yiɛn kä, ca lath luak yiɛn. Kɛn nɛy tin diaal tin jäl kɛ kɛɛl nath Puɔt Ka̱a̱ŋ, Gatwec, wänɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Wänɛ kɛ Duɔ̱p Lamni, ŋuankɛ. Kä ŋäc kɔn ɣöö gat ti kɛ position ti dit ti kɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mɛn nyier ja̱ŋ nyier position du mi luäŋ i̱ cɛ nhɔk. Ji̱n mi luäŋ position du. Ci ja̱ŋ a nhɔk kɛ ɣöö mi luäŋ position du. Kɛ ɣöö mi luäŋ position du ŋäc ji̱ raacdu. Ɛnɔnɔ. Kä mi ŋäc ji̱ raacdu, bɛ te ti bi kɛ lɛm kä rɛy muktab mɛn ti thi̱n. Nɔmɔ ca ja̱ nhɔk ciɛ mandan ni ja̱ŋ. Kɛn a nhɔk ɣöö nhɔk kɛn ram mi kui̱c raacdɛ, pek ɣöö ca jiök lɛl nɛmɛnɛ, bɛ lɛl kɛ ta̱a̱ ndo̱ŋ ca jɛ ŋun kɛ jɛ. Mi ci nɔmɔ, ci ciɛ man ni ja̱ da̱a̱n ni ja̱ŋ, ci kɛn nɔ. A nyɔk tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö bä bi lar kɔn guamɛ kɛ kui̱ Macar, ɛnɔnɔ. Macar, rɛy luɔk mɛ, ala tɛn dee käpɛ, ca kɛ luɔ̱ŋ kɛ jek. Ɛnɔ. Ala tɛn dee käpɛ, ca kɛ luɔ̱ŋ kɛ jek, kɛ ɣöö mi ca wee go̱r kɛ ɣöö dee jɛ käp, ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ kap kɛ riet kiɛ kɛ ruaacni tin jɔɔc ɣöö ti na rɛy luɔk kɛ kɛ, ca Macar ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba jɛ käp kiɛ ba jɛ yiɛn kɛ riet. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ca lɛ ɣɔn kɛ ɣöö ko̱r Nasir tuɔɔk kɛ Macar. Ɛnɔnɔ. Tɛk tuɔɔk kɛ Doctor Macar. Mɛ ca jɛ bi go̱r ca jɛ kɛ ɣöö ci Riek Macar. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ca lɛ ka̱n ca device ni kɛ kiɛ phone ni kɛ kɛnɛ computer i̱ ca kɛ ka̱n ca kɛ naŋ kä South Africa. Kɛ ɣöö ba kɔw sɛm, ba riet tëë cɛ lat kiɛ mi cɛ ruac kɛ na kɛ computer kiɛ cɛ ruac kɛ na kɛ phone kɛ direct call kiɛ phone call, ba kɔw ŋa̱c ba kɔw thɛm. Ba kulɛ wä nuɔ̱ŋ, jɛn ti na li̱pä diɛn nɛ, jɛn i̱ kua ruac lɛ passport kɛ jɛ pan kɛ kɛ ram bä kɛn i̱ luny jɔk kä South Africa. Kɛ tɛr ruac mɔ dee bi lar. Ram mɛ dɔ̱ŋ cɛ ben bä kɛn kuäär South Africa ci ben i̱ wä bi mal bɛ jɛ bɛ lat. Kɛn kɔn ni ŋa̱c, banɛ jɛ lip, kɛ ruac can ca kap kä Saturday. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ji̱n go̱r bä bi lar yɛ kɛ jɛn gua̱th tɔt mɛ kɛ kui̱ Macar kɛ Macar, ca mi ci nɔmɔ ca jɛ ɣɔn kɛ ca device ni kɛ ca kɛ naŋ kɛ go̱r kɛ ba jɛ ɣɔn ŋa̱c ji̱n kɛ mi ram kɛl mi jɔɔc ci ruac kɛ ci communicate kɛ na kɛ mi dee Nasir dee yuan mac. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛn ɣöö bä lar yɛ kuc kɔrɛ kɛ jɔk ni wän go̱o̱n ɣöö ba rɛcɛ bia jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ ko ca device ni ti ca kɛ naŋ ko ba mi ci nɔmɔ ba jɛ wä lat. Okay, duamɛ bä ben kɛ kui̱ wut kɛ mi cuali Jacob, Honorable Jacob Dollar. Honorable Jacob Dollar, ruacɛ mɛ wëë kä ram mi bi nɛmɛ bɛ jɛ share ko bi cop kä wut mi cua Dollar. Ɛnɔnɔ. Bi cop kä wut mi cua Dollar, bɛ jɛ liŋ a gua. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ lar jɛ kɛ kui̱ mɛn tuɔɔk kiɛ mɛn go̱r ko lat kɛ wanɛ mɛni. Wut mi cua Dollar, ca nööŋ ala kuäär kä Upper Nile State. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ca nööŋ kä Makal ala kuäär an kɔn diaal, Ji̱kɛny, Ja̱ŋ, Ja̱ŋ Ŋɔk, Ja̱ŋ ŋa̱t, Ja̱ŋ ti, ya, Ja̱ŋ Ŋɔk, ya. Ja̱ŋ Ŋɔk, wäni kä Ji̱kɛny diaal. Ɛnɔnɔ. Wä kä Tɛt. Ca nööŋ ala kuäär an kɔn diaal. Ko ba kɔn lɛ dee kä. Ɛnɔnɔ. But ti mi go̱o̱r wä ba kulɛ lɛy. Mɛ bia ŋa̱c yɛn Nuääri diaal. Kä bia ŋa̱c jɛn kɛl in lɛt rɔɔdɛ in tɛm ruac kɔn ni. Kiɛ te rɛy lät min lät tɛm ruac kɔn ni. Kiɛ jɛn in te kä plan. Mi go̱o̱r wä bia bä ŋa̱c wanɛ mɛn in tɛmɛ ni. Mɛn te kä plan go̱o̱r wä bia jɛ ŋa̱c kiɛ bia jɛ liŋ. Yɛn Nuääri diaal tin jɔɔc la force wɛr ni kä. Kiɛ ni tin jɔɔc wä bi share ko ba jɛ wä jɛ kɛ mi ci nɛmɛ ni. Ŋäc kɔn ɛ wä wut mi cual ɛ Kuaŋ Cuɔl Alɛ mëë bɛ wi̱i̱ kɔam ni ŋäc kɔn mëë bɛ kɛ jɛ. Cuɔl Alɛ, Kuaŋ Cuɔl Alɛ ɛ wut Nasir kä ti cual ɛ Ciɛ Waŋ. Wut mi cual Lambos ɛ wut Nasir bä, but kuɔl a wut wec mi cual ɛ Ulaŋ. Lambos ɛ wut Ulaŋ. Kuaŋ Cuɔl Alɛ ɛ wut Nasir. Dɔlɔr ɛ wut Nasir, but ɛ wut Makɛr Gagwaŋ. Ya, kiɛ Madiŋ. Mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö Lambos ca jɛ kap nhial ɛ kum SPLA kɛ ɣöö bɛ Ulaŋ bɛ ja cup dec rɛydɛ. Koro bia liŋ gɔaa. Ca ja ko bɛ Ulaŋ bɛ dec ja cup rɛydɛ. Mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci Ulaŋ ci dec cɛ cop rɛydɛ, ci mission wut kɛ mi cual ɛ Lam cɛ succeed. Ci duɔ mission wut mi cual Kuaŋ Cuɔl Alɛ ca no̱o̱ŋ ala governor ko bɛ dec bɛ ja cup ni bɛ ja cup kä Nasir. Ci wut mi cual Kuaŋ Cuɔl Alɛ cɛ dec ja cup kä Nasir. Kuaŋ Cuɔl Alɛ cɛ dec ja cup kä Nasir. Mɛ ci Kuaŋ Cuɔl Alɛ cɛ dec ja cup kä Nasir, dec cup kä Burɛpiɛy. Ɛnɔnɔ. Mɛ ci dec cup kä Burɛpiɛy ɔ, ci duɔ wä dee jiɛn dee wä rɛy Gagwaŋ. Kɛ ɣöö mɛn wëë gɔ̱r Gagwaŋ ɔ jɛn ni mec diaal tëë kap kä kä Nasir ka Gagwaŋ kɛnɛ gua̱th ɛ kɔŋ ɔ ca kɛ tɔ̱ thi̱n tɔ̱nɛ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ wut mi cɔal i̱ Ka̱ŋ Makanɛ ɛ wut Gagwaŋ. Ca ɣɔn ɣöö dee wut mi cɔal Kuaŋ Cuɔl Alɛ dee jɛ ɣɔn kä ɣöö dee wä wä nhiam rɛy la̱t, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci la̱t cɛ ŋɔaŋ cɛ wä. Kɛ ɣöö ci kui̱c ɛmi cɛ wiak kui̱ Gagwaŋ kä jɛn cɛ kɛn cɛ thörum kɛ Gagwaŋ kɛ ɣöö dee Gagwaŋ dee kɛ ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛ däk kɛ rɔ̱diɛn. A bɛ tekɛ gua̱a̱th mi dee jek gua̱a̱mi. Ɛnɔnɔ cɛ kɛn cɛ rɔ liŋ gua̱a̱m tɔr mɔnɔ. Ɛnɔnɔ kɛ Gagwaŋ. Ci Ja̱a̱ŋ Council Elder ala nɛy tin jɔɔc, tin la mɛt kiɛ Ja̱a̱ŋ tin lät kumɛ. Cikɛ mat kä ɣöö banɛ mission banɛ jɛ luäŋ kä ɣöö banɛ jɛ la̱t i̱di. Ca ɣɔ̱ okay. Nɛy tɔ̱ tekɛ gat mi jɔɔcɛ dee ben la kuäär, ca ɣɔ̱ yes, gat a thi̱n. Okay, gat a gat ca go̱o̱r ɣöö ba no̱o̱ŋ kä Upper Nile State kɛ ɣöö ben la kuäär. Ca wut mi cɔal i̱ Dɔlɔr Rut ca no̱o̱ŋ ala kuäär kä Upper Nile State. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö jɛn ɛ wut Gagwaŋ, kä wut mi cɔal Ka̱ŋ Makanɛ ɛ wut Gagwaŋ. Kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba Gagwaŋ kä rɔ̱diɛn ba kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ rom, bɛ kulɛ tekɛ wɛy mi cop kɛ naath gua̱a̱th mi. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi ci Ja̱a̱ŋ Council Elder cikɛ nyuuth thi̱n kä ɣöö bi kɛ lat mi ci nɔmɔ bi kɛn lat. Ce̱tkɛ mi ci kɛn ɣɔn kɛ ɣöö ci kɛn lat ɛnɛ. Kä cɛ succeed. Ban mɛ bä lar yɛ ma kualɛ lar ɛn ɣöö mi ci nɛmɛ tëë kä plan kiɛ plan mi ca rialikä. Ɣöö mɛn dee lar ɣöö cu rɔ jakä ɣöö bi ji̱n mi na wik kɛ juak a lath ɛ ci lat mi ci lat ɛmɔ ɛ ci jɛ luaŋ. Ɛnɔnɔ. Ci lat di̱i̱t ci jɛ lat kɛ nhiam, but cu rɔ jakä wik. Ci lat mi di̱i̱t ci jɛ lat kɛ ci ko̱r ci jɛ tɛɛr, kä ci wä wä nhiam rɛy latdu. Ɛnɔnɔ. Ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣöö mɛn dee lar ɣöö Ka̱ŋ Makanɛ continue lɛn rɛy lat mi ti thi̱n. Yɛn i̱ diaal tin jɔɔcɛ la Gagwaŋ tin jɔɔcɛ ca ya jakä wä ba yɛ bɛ da̱a̱k kiɛ ba yɛ bɛ rɛɛdɛ. Tɛn kui̱ cuŋädu mi ti thi̱n wän, cu kui̱ cuŋädu cu jɛ pär wec. Kiɛ cu kui̱ cuŋädu cu jɛ päl i̱ kui̱ canɛ mi i̱ ca jɛ tok. Nɛmɛ ruac mɛ wek i̱ yɛn Gagwaŋ diaal. Ɛnɛ bia tekɛ mal, bi luny kä yɛ kɛ gua̱a̱th tɔr bɛ ben ɛnɛ bia tekɛ mal.